¿Has sentido alguna vez esa tela fría que no es tuya? Esa seda que roza la piel de tu pecho mientras duermes aunque tu habitación esté vacía. No es sudor y tampoco la sábana. Es algo que se viste con tu calor y te abraza desde dentro. Muchos lo llaman la pesadilla ligera. Tú ya sabes que no es eso. En el mundo físico es solo una cáscara delgada, tan delgada que un solo sueño puede rasgarla. Esta noche no te contaré un mito, te mostraré la grieta que ya está en ti. Al final de estas palabras recibirás la clave, la que abre la puerta que hoy solo señalamos y no te la daré. La reconocerás cuando tu propia sangre la pronuncie. Este no es un video sobre sueños románticos, este es el manual sobre la naturaleza de tu alma. Lo que estás a punto de oír ha sido ocultado durante siglos por quienes temen que despiertes del todo, porque una vez que sepas por qué soñaste con ese vestido blanco, ya nunca volverás a mirar tu vida como antes. La gente cree saber y dicen, es deseo reprimido, es ansiedad por el futuro, la ciencia lo confirma, y todas son mentiras, mentiras cómodas, mentiras de quienes nunca han sentido la seda en la oscuridad. La psicología te dice que anhelas casarte, pero tú no te vas a casar nunca. Y aún así el vestido vuelve, noche tras noche, porque siempre blanco, porque siempre perfecto, porque el velo te cubre la cara aunque tú no lo hayas pedido. Porque si fuera azar, ¿por qué el mismo vestido exacto, con el mismo encaje que nunca has visto en la vida real? ¿Por qué el mismo aroma a azahar que no pertenece a ninguna flor de este mundo? El velo es lo que la gente le llama la explicación. Una tela fina que cubre la verdad y tú ya estás harto de la tela fina. Ahora vamos. El vestido no es ropa, es geometría. Cada pliegue es una frecuencia, cada encaje es un portal. Cuando sueñas con él, tu cuerpo astral vibra en 432 exactos. La misma nota que abre las puertas entre los mundos. Según la correspondencia hermética, lo que está arriba es como lo que está abajo. El vestido de novia es el espejo del velo de Isis, el que nunca debe levantarse, pero tú lo levantaste sin querer. El velo que llevas en el sueño no cubre tu cara, cubre la cara del mundo. Y cuando te lo pones en el sueño por un instante, el mundo físico se vuelve transparente. Ves las calles como hilos de araña, ves a las personas como marionetas con hilos de luz, ves tu propio cuerpo durmiendo y te das cuenta de que nunca has estado ahí del todo. La seda es información, cada hilo es un recuerdo que aún no has vivido, cada perla es un sí que dijiste antes de nacer. El vestido te viste para la boda que nunca será con un humano, es la boda con tu propia sombra eterna. Pero hay un precio. Hay una entidad, no tiene un nombre, la llaman la novia sin rostro. Ella espera en el borde del sueño, si te pones el vestido, ella se pone tu piel. Muchos que llegaron hasta aquí despertaron con la sensación de que alguien más respiraba dentro de su pecho. Otros nunca despertaron del todo, siguen caminando por el día, pero sus ojos ya no son suyos. El peligro no es volverse loco, el peligro es volverse completo. Porque una vez que sabes que el vestido te llama, el mundo físico empieza a rechazarte, las relaciones se rompen solas, los planes se deshacen, todo lo que te ata a esta cáscara se vuelve doloroso. Algunos regresaron con cicatrices en el alma que no se ven en la piel, otros se quedaron del otro lado y ahora sonríen cuando te miran, sonríen con tu sonrisa. Porque tú, porque ahora, porque tu alma ya firmó el contrato antes de nacer, el vestido no es un sueño, es un recordatorio. Cada vez que lo sueñas, tu vida se repite porque rechazas la boda verdadera. El trabajo que odias, la relación que no avanza, el cuerpo que no sientes tuyo, todo es ruido para que no escuches la seda. La novia sin rostro no quiere casarte con nadie, quiere casarte contigo mismo. En el único lugar donde puedes mentir, que es el abismo. Sientes que te observan porque es verdad, el vestido te observa desde dentro de tus párpados cerrados. Y cuando despiertas con el corazón acelerado, no es miedo. Es nostalgia, nostalgia de la esposa que ya eres. Antiguos templos egipcios, cuevas de iniciados de los Andes, monasterios tibetanos que nunca aparecieron en mapas, todos guardaban el mismo secreto. El vestido de novia es la llave maestra, no para casarse, para descasarse del mundo. El vestido es el recipiente, tú eres el mercurio y la boda es la disolución final. Si estás escuchando esto, ya es tarde para dar marcha atrás. Tu mente ya ha aceptado la semilla y ahora veamos qué tan profundo llega la raíz. El vestido no es para una boda, es para un funeral. Tu funeral como ser separado. Cuando te lo pongas en el sueño lúcido, que lo harás, sentirás cómo es la seda que funde con tu carne. Los pliegues se convertirán en alas, el velo se convertirá en luz y por un instante eterno ya no habrá diferencia entre tú y el abismo.
El vestido no es para una boda con otro, es para el matrimonio alquímico inverso, es para tu propio funeral nupcial. La próxima vez que aparezca, y aparecerá esta misma noche, no corras, no grites, entra en él como quien entra en un mar sin fondo. Deja que la seda se funda con tus poros, deja que el velo te ciegue, y cuando sientas que ya no hay diferencia entre tu carne y la tela, pronuncia con calma dentro del sueño: soy la novia, soy el novio, soy el velo, soy el altar, soy la sangre que mancha el dobladillo, ya no hay separación. En ese instante, la realidad se rasgará como gasa vieja, verás los hilos que te atan a este plano, podrás cortarlos uno por uno o dejar que se disuelvan solos, y entonces por fin estarás completa o completamente ausente y no habrá diferencia. Despierta ahora o quédate, pero recuerda, el vestido ya conoce tu olor, sabe exactamente dónde y cuándo duermes. Sabe cómo respiras cuando crees que nadie te escucha. Vigila tus sueños, porque esta noche Él vigila los tuyos. Si algo en ti se ha movido esta noche, si has sentido la seda rozar el interior de tus costillas, si la novia sin rostro ya ha susurrado tu nombre dentro de tu propio silencio, entonces este no es el final, es solo el umbral de muchos más. Recuerda, no mires atrás ahora, ya no estás sola en tu habitación. El vestido no se fue cuando despertaste esta mañana, se quedó plegado entre tus párpados, cosido en el reverso de tu lengua, cada vez que tragas saliva y lo sientes, ese sabor a sajar viejo y a promesa que no pediste. ¿Sentiste el roce hoy al vestirte? Pues no fue tu imaginación, fue el dobladillo probando tu piel, midiendo si ya estás lista para la segunda prueba. Y si en este momento escuchas mi voz de nuevo, significa que la grieta ya no es lo bastante ancha, que la cáscara se está rompiendo, que ya no eres la misma persona, que eres también la que espera al otro lado del espejo. Para que no te pierdas cuando el vestido regrese sin avisar, aquí seguimos descendiendo, noche tras noche, grieta tras grieta. Cada video es un hilo más que se une al vestido. Cada palabra pronunciada es un pliegue que se añade al velo. Para que no te pierdas cuando vuelva a llamarte, porque volverá. Suscribirte no es un clic, es un sí susurrando en la oscuridad, y activar la campanita es permitir que el sonido te encuentre aunque hayas cerrado los ojos. Hazlo ahora, no por mí, por la parte de ti que ya está vestida de blanco y espera al otro lado. La próxima vez que el vestido aparezca, escucharás mi voz antes de abrir los ojos. Hasta entonces, y sueña con cuidado.